Ok. Kaj? DJ. A je uvinen jige koja? A ne veš? Aha, ok. Lahko? Uvinen jige koja? Hajensløppe. Bele strmine. Cukaje. Hazan Čionkin, najpomembnejša tekma. Odani sundi dani na. Danes je dan za zmage. On je nun, da seng, da ne da. Slovenija dekvača. Kva pa je to? Kva? Daj še enkrat. Olimpica Zonšin. Olimpijski ponos. Slovenija Donče, Sen, Čekan. V levi je bi tako še on. Navijajte za naše. A ne vem, cen da di da. Danes je dan za zmage. Petek bo kar nekaj rekel, ne? Se to vemo. A ne me snema, pa... Po moje sem zadela.